RVA a ngai Khristu sungah kong it unau sanggamte aw, tuni Lai Siangtho i zak dingin ah Marku a lian 6 a neu 34 pan 44 ciang hi. Topa Jesu in ah nga tawn nih le mopum nga mi 5000 val a vakna thu hi. Nisim i nuntakna ah i sep i bawlnate, i pilna i siamnate ah a baih penpen i ngaihsutna a bang hiam cih leh i lunghimawhna hi. I lunghimawhna in ah ken hih nasepna pen sem zo ding maw? Sangnaupangte bang hi leh kei hih sangin ah lai ken hanciam zo ding ka hiam, hanciam zo lo ding ka hiam, kei lai ngah zo ding maw ci-in ah sangnaupangte in ah ngaihsun hi. Mi khempeuh in ah hih lai munah kei om leng, ken hih lai mun pana koi dana na sem zo ding, kei hih lai mun pana koi dana sum zong zo ding ci-in ah kingaihsun hi. Khat veivei ciang i lunghimawh hi. I lunghimawhna pana tante ah hong lut thei hi. Tua teng hi-in ah tuni Topa Jesu in ah a nungzuipite tante ah a lutna, a lunghimawhna uh maisak, a lunghimawh lo ding, Pasian tungah kinga ding cihna hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho sungah nitak khatah Topa Jesu in ah mipite tungah thu gen, a lamdang tampi tak bawl, cinate damsak, lam a pai lo theite lam paisak zo in ah nitak hong tung tak ciangin ah a mipite a kil hong kial hi. Tua mun hi leh nek le dawn zong kingah pakpak thei lo mual tung hi. Tua ahih manin ah nitak hong tung tak ciangin ah a nungzuipite in Topa Jesu kiangah, Sia aw, hih mipite ciahsak ta in, a kil uh zong kial ta in teh, a ci uh hi. A cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah, hih mipite an na pia un, nek thei khat peuhpeuh na pia un, a ci hi. A cih tak ciangin ah a nungzuipite in ah, ko hih zahta mi tampi, ko koi dana an vak thei ding? Kote pai-in denari 200 tawh an va lei-in amaute nek ding pia ding ka hi uh hiam, a ci uh hi. Denari 200 i cih tak ciangin ah ni khat a, ni thapai-a na i sem leh denari pia khat kingah ding hi. Denari 200 ahih tak ciangin ah ni 200 aitang hong tung ta hi. Ni 200 aitang hong tung tak ciangin ah a nungzuipite in zong pia thei lo. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah a nek theih ding khat peuhpeuh an piasak hi. Tua ahih manin ah a nungzuipite i tante ah a lutna ah sum le pai lama na ngaihsun pah uh hi. Sum le pai lama na ngaihsun tak ciangin ah amau denari 200 nei zo lo hi. Amau i a siamnate, a pilnate uh, hih pen bang koi dana hi zo ding, denari 200 tak koi dana hi zo ding, eite zong tua dan mah, hih pen koi dana piang thei ding, ken hih pen sem zo ding maw, sem zo lo ding ci-in ah ei i pilna i siamna, Pasian hong piaksa i pilna i siamnate tungah Pasian kiangah nga lo-in ah ei i pilna i siamna tungah i ngat tak ciangin ah hih pen a piang zo ding thu hi kei ci-in ah kingaihsun thei hi. Tuni zong nungzuipite tua dan mah a, amau i a sep theihna, a bawl theihnate tungah tante ah hong lut a, hih pen piang zo ding maw ci-in ah hong ngaihsun pah uh hi. Ei i khuak in ah a ban zawh lote tampi tak om hi. Tuni nungzuipite zong mi 5000 val a vak ding uh amau i a khuakten ban thei lo hi. A khuakten ngaihsun zo lo hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah hih mipite an na pia un, a cih tak ciangin ah, Topa aw, naupangpa kiangah nga tawn nih le mopum nga om hi, a ci uh hi. Tua a cih tak ciangin ah dena ko hih pen koi dana an vak zo ding cih hi nawn lo-in ah nungzuipite zong na hong sem a, naupangpa kiangah nga tawn nih le mopum nga a mu uh hi. Tua pana Topa Jesu kiang a piak tak ciangin ah mi tampi tak, mi 5000 val an vak zo uh hi. Tua ahih manin ah eite nisim a i nuntakna ah zong tawm i neih leh i piakkhiat loh matengin Pasian in zong a lamdang hong bawl thei lo ding hi. Tuni naupangpa i a piakkhiatna hanga mi 5000 val in ah a kham val a a ne kha uh hi. Tua mah in ah eite leitungah gilkial tampi tak om hi. Eite i gam sung mahmah zong galtai a, nek ding nei lo, dawn ding nei lo a, mi tampi tak gilkial dangtak a om uh hi. Tuni naupangpa i a sepkhiat mah bangin ah eite zong i piakkhiat tak ciangin ah Pasian in zong a lamdang hong bawl hi. Ei i ngaihsutna sung tung pan hi lo-in ah Pasian i vangliatna sung pana na lamdang tampi tak hong piang hi. Tua mah bangin ah tuni nungzuipite i nasepkhiatna, naupangpa i a piakkhiatna hangin ah mi tampi tak a kham a val a a nek mah bangin ah ei leitungah ahi zongin ei i Kawlgam bup ah gilkial dangtak a mi tampi tak a om a, tuate a sepkhiate zong om, eite mahmah zong i piakkhiat zawh nading, i piakkhiat tak ciangin ah Pasian in na lamdang hong sem a, tampi tak lawhcing taka i vaipuaknate, i sep i bawlnate Pasian in hong thuk kik ding hi ci-in ah tuni lungngai kawmin Pasian sungah i nuntakna, i pilna, i siamnate Pasian tungtawn a ki-ap ciat ni.